Jadi ada hewan-hewan yang boleh dibunuh. Semua hewan yang dikhawatirkan berbahaya boleh dibunuh. Seperti nyamuk ya. Mungkin ada lalat yang ganggu, serangga-serangga sudah mengganggu. Sudah mengganggu ya. Jangan iseng tidak mengganggu dicari lalu dibunuh, itu nggak boleh. Jadi sudah mengganggu baru. Kita nggak ada tugas semprot nyamuk di taman kita atau di luar rumah sana, itu nggak ada. Tapi kalau masuk ke ruangan perlu disemprot karena mengganggu, tidak bisa tidur itu lain gitu kan. Karena tetap saja hewan-hewan ini ada pahala digantungkan padanya. Kata Nabi SAW, fi kulli kabidin ratabatin ajr, hadis Bukhari. Di setiap denyut kehidupan ada pahala. Di tumbuh-tumbuhan, di hewan, di manusia, di jin bahkan ada pahala itu. Kata Nabi SAW misalnya kalau kalian makan, maka tulangnya rapikanlah. Kalau dibuang ya, jangan diserakin. Karena itu makanan saudara kalian jin. Lain, berarti itu ada unsur perintah gitu kan. Kita tahu wanita yang disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala masuk neraka gara-gara menyiksa seekor kucing. Yang dia kurung di ruangan, dia tidak berikan makan, tidak kasih minum, tidak dibiarin juga keluar untuk mencari makan gitu kan. Karena hanya jengkel sampai mati. Maka Allah menyiksanya gara-gara itu. Misal. Jadi ada hewan-hewan yang boleh dibunuh, ada yang tidak boleh dibunuh. Yang boleh dibunuh adalah hewan-hewan yang mengganggu dan kita terancam dengannya. Kemudian ada hewan yang tidak boleh dibunuh kecuali memang beda bunuh dengan sembelih ya. Bunuh itu memang dengan cara yang tidak jelas. Bisa dipukul, bisa ditusuk kan gitu. Itu lain, semuanya kan masuk dalam membunuh. Beda dengan sembelih. Nah, kita ada hewan yang tidak boleh dibunuh, hewan tidak buat salah apa-apa, Bapak Ibu bunuh. Ini nggak boleh. Nggak boleh sama sekali ya, tidak ada sebab, tidak ada sesuatu. Masuk di dalamnya adalah hewan yang tidak berbahaya dan hidup di sekitar manusia. Di antaranya kucing, gitu kan. Ini semua tidak perlu untuk dibunuh, gitu kan. Bisa diusir, bisa dibiarkan pergi dan seterusnya. Baik, hewan-hewan yang boleh dibunuh yang disebutkan dalam hadis adalah tikus, ya, kalajengking, ular, ya. Ini yang disebutkan secara langsung namanya ya, cecak, ya. Ini disebutkan secara khusus. Yang lain itu tidak disebutkan secara khusus namanya, tapi dimasukkan dalam globalnya mengganggu, ya, mengganggu berbahaya. Maka ini boleh, kan gitu. Baik, tinggal kita bahas cara membunuhnya. Cara membunuh. Boleh digunakan pukul, boleh digunakan ya untuk memukul atau tadi menyemprot dengan zat kimia, ya. Jadi obat nyamuk misalnya, nah itu boleh. Tapi nggak boleh nyetrum. Menyetrum nggak boleh. Menyetrum itu sama dengan membakar. Dua itu sebenarnya dilarang membakar. Yang dilarang membakar. Lah iya, makanya jangan pakai. Jangan pakai itu. Sama, membakar itu tidak boleh. Nabi SAW melarang membakar. Sudah. Ya. Ibu-ibu sekalian kan banyak cara. Sekarang sudah bisa dipakai elektrik, tidak ada baunya nyaman. Kenapa harus pakai setengah mati pakai raket kejar sana sini kan? Untuk apa? Enggak, insya Allah kalau dipasang itu ya ada memang yang sudah kualitas bagus, insya Allah akan aman. Dibersihkan sekitar rumah. Biasanya kan nyamuk itu karena rumahnya kotor. Kalau rumahnya bersih, insya Allah akan aman gitu, akan aman. Ya. Yang jelas tidak boleh membakar. Masuk dalamnya adalah sengatan listrik. Masuk dalam sengatan. Jadi jangan pakai itu Bu ya. Jadi kalaupun tikus itu bisa banyak. Saya tahunya saya pernah menghadapi masalah yang sama. Jadi di rumah pernah ada tikus. Kemudian di restoran juga pernah ada. Dan ada penawaran dari beberapa perusahaan waktu itu. Di antaranya ada suara. Ada alat mengeluarkan suara. Suara itu sebenarnya tidak diinginkan oleh tikus, terganggu. Dia pergi. Bentar, sabar. Saya kan juga punya pengalaman. Pernah kita pakai mempan kok. Allahu alam kalau tikus ini lain nih. Yang jelas bisa begitu. Atau ada racun tikus yang ditaruh bentuknya seperti makanan, yang dia makan dia mengering. Kalaupun tidak didapat tempatnya maka dia tidak bau. Nah, dia mengering. Itu hal-hal yang Allah alam yang saya tahu dibolehkan. Tapi intinya jauhi membakar. Masuk dalamnya adalah menyengat itu ya dengan listrik.